mort d'un globe. Au mer d'azur où nagent les étoiles, notre œil de chair se noie en se plongeant. Mais l'infini parfois lève ses voiles pour notre esprit, cet œil intelligent. Peuple du ciel, les astres ont une âme. Leur tourbillon peut jouer ou souffrir. L'amour unit tous ses frères de flamme. Pleurez, soleil, un globe va mourir. Il pivotait dans son noble équilibre pour que jamais on n'y connût la fin. L'homme groupé pouvait, heureux et libre, tirer de lui des récoltes sans fin. Mais ses erreurs ont causé ses désastres. Sous la contrainte, il s'est laissé pourrir. De son typhus, il gangrène les astres. Pleurez, soleil, un globe va mourir. Fleuve de sang, la guerre s'y promène. L'idée y porte un bâillon outrageant. L'anthropophage y vit de chair humaine. De chair humaine y vit l'homme d'argent. C'est le bourreau qui, dans ses mains infâmes, porte ce globe et qui semble l'offrir au Dieu vengeur, au Dieu bourreau des âmes. Pleurez, soleil, un globe va mourir. Pourtant le code est écrit dans nos veines. L'attrait conduit les esprits et les corps. Du grand concert des volontés humaines, les passions sont les divins accords. Non, le poids ment. L'âme à tort se dilate, en amputant la hache croit guérir. De Prométhée on fait un cul de jatte. Pleurez, soleil, un globe va mourir. On entendra comme un sanglot qui navre, dernier soupir du condamné géant. L'éternité prendra ce grand cadavre pour l'enfouir aux fosses du néant. Les univers, au sein des nuits profondes, cherchant ces eaux, les pourront découvrir. Au champ de lait, cimetière des mondes. Pleurez, soleil, un globe va mourir.